Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dana kavurma yapacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. İlk olarak 1 kilo kadar dana kuşbaşımız var. Daha sonra 100 gram kadar tereyağımız var. Baharatlarımız var. Kekik, pul biber, toz biber ve tuzumuz var. Buyurun yapım aşamasına geçelim. İlk olarak tenceremize tereyağımızı ve 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı alıp iyice ısıtalım yağımızı. Isıttıktan sonra da etlerimizi ilave edelim. Etlerimiz harlı yani yüksek ateşte pembe rengi dönene kadar kavuralım. Ve suyunu salacaktır. Suyunu salana kadar kavurmamız lazım yüksek ateşte. Bu tarif çok güzel bir tarif. Gerçekten ben de ilk defa bu tarifle yaptım. Yumuşacık, lokum gibi bir kavurma oldu. Arada bir karıştıralım etlerimizi. Gördüğünüz gibi suyunu bırakıyor. Bu esnada üzerini kapatmayacağız. Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Size güzel bir tarif, güzel bir alternatif tavsiye ediyorum yapmanızı, denemenizi. Gördüğünüz üzere etlerimizin rengi dönmeye başladı. Etlerimiz gördüğünüz gibi suyunu saldı. Sonradan su falan hiç ilave etmeyeceğiz. Kendi suyuyla, kendi yağıyla kavrulacak. Etlerimiz suyunu saldı ve bu esnada tuzumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz yeterli olacaktır. Karıştırıp daha sonra ocağımızın altını kısıp kapağını da kapatıp 2 saat pişirmeye bırakalım. Ara ara da karıştıralım. Çok kısık ateşte pişecek. Böyle yavaş yavaş çok ağır kaynayacak. Görüldüğü üzere piştikçe etimiz suyunu çekiyor. Daha sonra yağsını salacak, kullandığımız yağsını ve o yağıyla da bir miktar daha pişecek. Bu 2 saat boyunca siz isterseniz kapağını hiç açıp karıştırmayın. Ben size gösterme amaçlı arada bir karıştırıyorum. Evet, suyunu çekti güzelce. Kendi yağında da bir miktar kavrulduktan sonra baharatlarımızı ilave ediyorum. Kekik, toz biber, pul biber. İsteğinize bağlı, ister acılı ister acısız yapabilirsiniz. Baharatlarımızı da ilave ettikten sonra bir 3-4 dakikada böyle pişirelim etlerimizi.
Birazdan size de göstereceğim. Gerçekten lokum gibi oldu mu olmadı mı diye. Evet, gördüğünüz gibi kolaycacık koparıldı. Lime lime oldu. Tam istediğimiz kavurma kıvamında oldu. Kavurmamız hazır. Servis tabağımıza alalım. Lokantalarda yediğimiz kavurmaları aratmayacak bir tarif oldu. Evet, servis tabağımızı aldık. Güzel yağsından da ilave edelim. Göründüğü üzere gerçekten muhteşem, lokum gibi bir kavurma oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.